Eutychi ngu ai nawku daw jau ai lam gaw, nawku hpung hpe shangang shakang ya nna, shi a makam masham hpe madun dan nga ai. Wa Sara Bini Yu 14 gaw, May 20 ya bat 3 ya shani na General Audience hta, Vatican zuphpawng lahkawng a chyoi pra ai nawku daw jau ai lam hte seng ai, Sacrosanctum Concilium ngu ai laika hpe myit sumru let, nawku hpung a sak hkrung lam hte makam masham a madung rai nga ai hpe ahkyak shatai tsun shalawm lai wa ai. Shi sang lang dan ai lam hta, ndai zuphpawng gaw htung lailen hpe gram lajang na matu sha n-ga, nawku hpung a Hkristu hte hkrung nga ai matut mahkai lam grau sung hkra galaw na matu yaw shada ai re, nga nna tsun shadum lai wa ai. Wa Sara Byin sharin ya ai gaw, nawku daw jau ai lam gaw, Hkristu a hkye hkrang la ai Paska ministry ngu ai Paska mungsung hte shi a nni nkri hkam ai lam, si hkrung si htan lam, hkrung rawt wa ai lam hte hpung shingkang lam hpe dai ni na kamsham ai ni a man hta mu lu hkra galaw ya nga ai. Nawku daw jau ai hku nna Hkristu gaw chyoi pra ai Wenyi a atsam hte nawku hpung hpe matut nna shachyoi shapra gyahkyin gumdin nga ai. Grau nna misa hkungga gaw ndai ndau shabra ai mungga, sakramentu ni, magam gun ni, zuphpawng nga ai makam masham hpung masha ni hku nna matut nna shachyoi shapra nna gyahkyin gumdin nga ai. Hippu mare na san pra ai Augustine a ga hpe lakap nna Wa Sara Byin tsun ai gaw, misa hkungga hta nawku hpung gaw Madu a hkum hte sai hpe hkam la nna, shi hpe hkam la ai hte maren tai wa ai. Hkristu a hkumhkrang nan tai wa ai. Shi gaw nawku hpung a htung lailen ni, akyu hpyi ga ni, lata masat kumla ni, lex orante, lex credente ngu ai akyu hpyi ai tara gaw kamsham ai tara re ngu ai npawt tara hpe hkan sa let, shi a makam masham hpe shaleng dan na hte hkrang shapraw ai lam hpe ahkyak shatai tsun shaleng dan ai. Wa Sara Byin gaw misa hkungga shagu hpe akyu hpyi ai hta nawku hpung a tengman ai lam hpe shadan dan ai, ngu nna Wa Sara Byin Yawhan Pawlu lahkawng a sharin achyin ai lam hpe bai kahtap tsun ai. Shi gaw nawku daw jau ai lam gaw nawku hpung a magam bungli hpe woi awn ai npawt nhpang hte shi a n-gun atsam yawng lui pru wa ai hka hpawk re ai hpe shadum ya ai. Nawku hpung hkaw tsun ai hte tsawra myit hku nna daw jau nga ai ten, shi a magam bungli yawng gaw nawku hpung a nawku daw jau ai lam de lui shang wa nna, dai hpe makawp maga nga ai. Wa Sara Byin matut tsun ai hta, nawku daw jau ai lam gaw kamsham ai ni hpe mungga, sakramentu ni, uhpung uhpawng akyu hpyi ai lam ni hku nna, Hkristu a Paska mungsung hta bai gram lajang ya ai hku nna madi shadaw ya nga ai. Ndai daw jau ai lam hta shang lawm ai gaw, shani shagu na sak hkrung lam hpe galai shai ya ai Hkristan ni hpe shanhte galaw ai poi hte maren, arawn alai hte wenyi lam hta sak hkrung hkawm sa lu hkra woi awn ra ai. Hpang jahtum, nawku daw jau ai lam gaw kamsham ai ni hpe chyoi pra ai ni hte hkap hkalum la ai uhpung uhpawng langai hku nna, Hkristu hta gahkyin gumdin ai hte shinggyim masha yawng a matu hpaw ya ai hpe ahkyak shatai tsun dan ai. Wa Sara Byin Francis tsun ai ga ni hpe bai myit dum let, sagu kasha a daw sha poi de masha shagu hpe saw shaga da ai, ngu nna makam masham hpung masha ni hpe shadum ya nga ai. Hkristan ni hpe nawku daw jau ai lam hta Hkristu ahkrung nga na matu saw shaga let, shi a mungga hpe hpungdim dat ai. Wa Sara Byin gaw, Dominum et Vivificantem a 40 ning hpring ai hpe mung myit dum galaw let, Pentekost Chyoi Pra Wenyi yu hkrat wa ai poi ni wa sai hte maren, kamsham ai hpung masha ni hpe myit masin nnan hpe bai gram lajang ya nna, mungkan hpe ngwipyaw simsa ai lam jaw ya na matu, Chyoi Pra ai Wenyi kaw kyu hpyi na matu n-gun jaw da nga ai.